sözde. Apsız halay aykan kayan babam. Namusun bir bilişe şakta bulunda. Arulara soldurma akka bulunda. Yerin bozsana da bir kalemi. Ayağla yemin ben şimdi. Yerin bozsana da bir kalemi. Ayağla yemin ben şimdi. Şaşırmay aytar bolsa can sırında. Kaldırım kara uğa kan şilinde. Erin aytırın aytalayırsın. Kazakın kızı degin kajabata. Erin aytırın aytalayırsın. Kazakın kızı degin. Базара нет. Архат бет ашар жұртты. Жүп болсын, жүп болсын. Бет аям тең болсын. Дау, қазір бүгін айтатын бірін айтсын. Қандай? Любой. Баста бір сабырмен өлең айтсыңдар. Сабырмен? Баста баян. Жақсы бір сабырмен өлеңдер. Жо, негізі баян, баян мен еркін екеуі дос, жақын достар, жан достар. Содан бар ғой, баянның бар ғой еркінге шығарған әні. Өз досы ғой, жақын досына. Шығарған досына әні бар, айтшы, баян. Әне, еркін досына шығарған әні. Еркін негізі, бәрі еркін деп жатыр, негізі каталог деп атаймын мен өз Каталогтай досын бақшаңдағы өмірде ең керегі досын деші идиоттар көптірлақ соңдары Каталогтай досынның көшірмесі қалсын айымансын Sen varda gel dünya, sen şu
отарлар күйеп, ашықтар болайын, ешкінде, ешкінде, болмаған әзінде, әр табыл мәлбеге. Менің әңбақ көмінде, қолым жұмсақ кемірде, бастар дәрісің тәрімес, қасем соттың тізінде. Блять, ну ли на это что? Ну что, если не мать, то что надо ее на синий джип? Дими? Ана, дими, блять. А как сначала ли на это сам кишкани? Қалай шығып жатыр еркін өлет? Нормал ба? Сөз не сөз? Шығып жатыр ой. Қанчайым? Еркін дос. Yeah.
шөлінде көгінде нан салам, тіріктің өліне нән салам, нән салам. Сағырғы жел алмай ұланың нан салам, шетте жүр қара көз қаншадан, қаншадан. Жалғызым, елімін жар салам, әліме шерінім жол салам. Черепашка ниндзя. Жерімдегім назар, бауырмын мен солам, құшақтың айлара жар салам. Сөмесен, әл болса, мүлде болсын, қала таудай айтарын. Bir de bolsa bizdey bolsun nazar.